Game! Kainin ko na nga to. Oo. Para maging layo nung... Ten! Uy, ang pangit ng bola. Bola. Totoo na. Gusto yung bola? Ayaw niya bang palitan yung bola? Okay kayo sa bola. May bola oh. Rubber? Naglaro na agad sa bola. Bolang pink. Ako kasi sensitive ako sa ganyan. 2-0. Ay, ako. Tamis. Layo na ako nito. Ang breakfast yan. Ngayon ako nakatingin. Ay, sorry. Gila. Nice pass. Tira. Hingga. Ilan yun? 2 points. Nice shot, nice shot. 4-2. Nice D. Ganda, nice pass. Nice shot. Baba, Nice baba. shot, nice shot, nice shot. Nice shot, nice shot. Baba. Six, 5, 4. 3, 2. Good, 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 good. 14 seconds. Nice pass. Ayaw. Ay, lumabas! Halos lang! Harap, harap, baba! Baba, baba. Sino ang nag-sub kay, kay Lawrence? Hoy, sub na. Sub Lawrence, sub Lawrence. Thank you, Good, good, good. Ay, lumabas! May takip ang ring. Bawi, bawi! Baba, baba. Parang manipis yung edges ng Lawrence, no? Kasi masikip. 5! 4! Baka Nisa. SM kay Louie. Di ba yung Puma All Court Nitro ba yun? Oo. All Pro Nitro. Pass! 8-2!
3, 2, 1. May 9 minutes, 9 minutes. Game. Sabi nila we hold. Nice shot. 2 points, 3 points. 2 points lang yung 2 points. Hindi pumasok yun ah. Dito nga sa. Ay, hindi pumasok. 5, 4, 3. Nice. Tama ba po? 4, 8-4. 10. Nice. Time. Sipa ko yung ano. Teka lang, time out. Hindi ko napansin yung oras. 7. Sorry. Sipa ko yung ano. Oh, game. Diyan na sila James. 10-6. Ay, sorry. 10-6. 10-6, sorry, 10-6. Good. Nice one! Nice shot, Wayne! Nakatagilid na, no? Hindi, sa kanya may contact eh. Ako, iwas ako eh. Hindi, isa kasi bunggu eh. Ako, ayun na lang. Dala mo yung sa'yo, bro? Sa likod? Ay, hindi. Dala lang. Pinashoot. Hindi. Pinashoot, bro. Wow, grabe naman finger roll yun! Parang walang injury sa daliri. Parang ano yun ah. Dave. Ay, si Dave. Dave. Pwede ikaw, sub. Video. Fresh Warm up lang ako. freshly baked. Nice shot! Nice shot!
23? White? Nice pass. 12 points, 12 points. Sayang! Sayang! Three minutes! 3 minutes pa! Ten! 7! Ayo! Grabe! Last 3 points! Last 3 points kayo! Good, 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 good! Last 3 points kayo! Last 3 points! Nice team! Sayang! Foul, foul, foul! Venga! Bang bang! 11 points! Last 3 points kayo, Lawrence, ha? Thunder, last 3 points kayo. Hindi mo na yun, oh. Ayaw pa. 10! 8! 5! 4! 3! Last shot. Last one, last one. Last one point. Nahabol nila tayo sa score, no, yung oras. No? Grabe no. Ayun. Nice one. Bang bang. Shot. Bang bang. Yun na. 1 minute, 10 seconds. Wala na. Game ball na oh.